way. Missing through his ink in a symphony day. Yeah, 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 better choose get out there. Whoa, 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 missing from a little kid. Had a day, come on, kick Cousin do it then, just so listen here again. Need to make a number, me, my main day. Pull your mind, seeing certain Ankara, put up any name. Hey, yeah, seeing certain Ankara, any name. Pull your mind, just so listen here again. We can't have a car, I can't have a set, double mind. Yeah, yeah, para is today. So how my sin, dear, share the same mind. Music is the shoulders, both in the part of my night and end. Shoulders, both in the kind of game, course it in the end. Болды юықтама Эй, армандама Дәрмен секілді саған тұл болмай Өйткен сен Нақта қайтар есіпіңді таба алмай жүрсін Өзіпті өзсен Біздеп көре алмай жүрсін Оуге Көзіне Көкші бұл немелегенде Отырасын есікті түбінде Білесің бе Сені ішінде Істемейді көшеде Оу Бауырым сенде Бұл дүмен Қызығымызде Бірақтың саңа дайын Көзімді дұрыс ашып қара болып түніге Өзгеріпті бәріпте Де 21-ші ғасырды дамуда Бірақтан мұна карантинмен коронавирус бәрін құртуда Карантинмен коронавирус бәрін құртуда Yeah, whoa Yeah, yeah, whoa Yeah, yeah, whoa Бәрін, бәрін Жылайды білесің бе Көзімне жас тамады жерге Әрине карантин қинады бәрінде Бұл түнеде Өзгеруде Ендіше менің есімім тұппай Оумай білесің Менің есімімді жаққа сенде Қаны кел менімен бірге Қайталар рейпті Мақтану өмес әрине Майы білесің Неші түрлі рейптерлер көпейіп кетті Рейптерлердің бәрі де өзгеріп кетті Мен ғана қалдым тәуір рэперлерден Оу-е, оу-е Менің есімім тұпақ жаттауал қайтадам